Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Meeqqat pillugit angalasartut Sisimiuniinnerisa kingorna uissuuminartumik nalunaarusiortoqarneranik kinguneqarpoq. Meeqqammi akissarsiutigalugu atortittarnerat ilisimaneqalersimavoq. Nalunaarusiarlu taanna kommunalbestyrelsimut saqqummiunneqarpoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu hashimut akissaqarusullutik atortittarnerat ilisimaarineqartoq MAP-ip siulittaasuata KNR-imut oqaatigaa. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut ilaat hashimik pujortarusullutik akilersillutik atortittarnerat ilisimaneqareersoq MAP-ip siulittaasua oqarpoq. Når de ikke har røg til Hashimut pissarsiarerusutaminnut akissaqanngikkaangamik akilersillutik kinguaassiuutimikkut atortittariaqartarput. Tamanna Sisimiuni meeqqat inuusuttuaqqallu ulloq unnuarlu angerlarsimaffiini aamma ilisimaneqareersoq Laila Berthelsen oqarpoq. De ved det godt. De får lov til at Ilisimaarilluarpaat. Meeqqat unnuami qimaasarput inissiisarfiillu politiinut sianereeraangamik iliuuseqaqqissinnaaneq ajornerarput meeqqat nammineerlutik angerlanngikkaangamik ujaarineqartarput. Meeqqammi ukiukitsut ilanngullutik unnuami qimaasarsimapput. Meeqqat arfineq-pingasut tikillugit ukioqartut meeqqat allat ulloq unnuarlu angerlarsimaffinneereersut ilagalugit unnuariaasarput. Taamaalillutik pinerluttuliornermik avatangiiseqalertarput, kisianni taakku akissarsiutigalugu atortinneq ajorput. Sisimiuni meeqqat akissarsiutigalugu atortittarnerat ilisimaneqalersoq Qeqqata Kommunia tusagassiuutinut ippassaani ilisimatitsivoq. Tamanna Qeqqata Kommuniani atugarissaarnermut ataatsimiititaliap siulittaasuata Juliane Enoksenip aamma ilisimasaqarfigaa. Meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutit aqqutigalugit tassa atornerlunneqarlutik, akilerneqarlutik, atoqatigineqartarsimapput imaluunniit killissamik qaangiiffigineqartarsimapput. Pisoq ilungersunaraluartoq qaqileriffigineqassasoq Juliane Enoksenip neriorsuutigaa. Pisoq imaannaanngilaq, tassami imaannaanngillat pisut taakkua eqqarsaatigalugit, taamaammat politikkikkut suliniarnitsinni ataatsimoorluta kivitseqatigiinnisatsinni isumaqatigiippugut. Peqqissaartumillu suliaq ingerlanneqassanerarpaa. Takussutissat taakkua politikkikkut sulinitsinni iluaqutissatut atussavagut qanoq sumullu alloraarnissatsinni tikkuussinissaannik ataatsimut kivitseqatigiilluta kikkut tamarmik suleqatigiiffigisariaqarmassuk meeqqat inuusuttullu uani pineqarmata. Meeqqalli akilersillutik kinguaassiuutikkut atortittarnerat Sisimiuni kisimi pineq ajortoq MAP-ip siulittaasua oqarpoq. Det foregår ikke kun i Sisimiut. Det foregår Illoqarfinni tamani taama pisoqartarpoq. Pingaartumik illoqarfinni arlalinnik ulloq unnuarlu angerlarsimaffeqartuni. Sisimiuni meeqqat akilersillutik atortittarnerat pillugu suliaq meeqqat pillugit angalasartut siullermik marsimi 2022-mi aappassaanillu novembarimi ukioq manna angalareerlutik nalunaarusiaqareersut aallartippoq. Sulisut tamaviaartinneqartut nakorsaanerillu paarlakaattut. Dronning Ingridip napparsimavissuani tarnikkut nappaatilinnut immikkoortortaqarfimmi A1-imi sulisoqarnikkut avatangiisitigullu atugassarititaasut nunatsinni ajornerpaatut taaneqartariaqartut Ombudsmandi misissuisoqareersorlu taama naliliivoq. Inatsisartut Ombudsmandeqarfianeersut qamani A1-imi siorna septembarimi qanimut ornigullutik misissuipput. Maluginiarparput A1-imi atugassarititaasut sulisoqarnikkut avatangiisitigullu nunatsinni ajornerpaatut isigineqartut taaneqartariaqarput. Naak pineqaraluartut inuiaqatigiinni inuit sanngiinnerpaat. Naak tarnip nakorsaat katillugit pingasut sisamallu atorfissaqartinneqaraluartut misissuinerup nalaani tarnip nakorsaanik ataavartumik atorfeqartitsisoqanngilaq. Nakorsaanerli ataaseq inersimasunik tarnikkut nappaatilinnik katsorsaanermi taartaasutut qaammatini pingasuni atorfeqartitaalluni sulisorineqarluni. Tassa ilisimatinneqarpugut, aalaakkaasut nakorsaqannginnera ima sumik nappaateqarnermik misissuineq sivisusartoq taanna ilaannikkut ima kalluarneqartartoq. Aammalu eqqortumik nakorsaasersuinissaq ima aamma ilaatigut iluatsittuaannarneq ajortoq. Aalaakkaasui misissuinerit tassani amigarnerit pissutigalugit. Sulisullu amigaatigineqarmata uninngasunut inissat nalinginnaasumik 12-uusaraluartut arfineq-pingasuinnaapput. Tassanilu aamma maluginiarparput inuiaqatigiit ima napparsimasunut arfineq-pingasuinnarnut massakkut nukissaqartutut ima inissisimaneri. Naak nalunngikkaluarlutigu inuppassuit taakkuninnga amerlanerugaangaartut, maani kisitsinngorlugit ilisimanngitsut nappaateqaraluartut ikiortariallillu. Meeqqanut tarnikkut nappaatilinnut immikkut immikkoortortaqarfeqannginnera ilungersunartutut aamma nalilerpaa. Tassani misissuinermi Ombudsmandeqarfiup maluginiarpaa pissutsit taama ajortigineranit kingunerluutit ilagivaat meeqqat ikiortariallit napparsimasut. Immikkoortinneqarnissaannut ima inersimasuninngaanniit aammalu pinerluuteqarsimasut pasineqartut tigummineqartuninngaanniit immikkoortinneqarnissaat periarfissaqannginnera taanna ilungersunarpoq. Inatsisartut Ombudsmandianiit A1-imut misissuiartorlutik siullermeelinngillat. Pissutsilli allanngungaarsimanngillat. Tassa takanunga ima misissuiartortarnerit ataasiaannaq pisimanngillat. Maanngaanniit 2012-imi, 2017-imi, aammalu siorna 2022-mi ima sukumiisumik pisimapput, tassanilu misissuinermi atugarisat pissutsit allanngungaarsimannginneri taanna maluginiarparput. Tassanilu sulisut atugassarititaasut iluani sulipilunneri, suleruloorneri nersunartut maluginiarpagut. Inatsisartut Ombudsmandiannit misissuiartortut nalunaarusiaat nittartakkami ombudsmandi.gl-imi atuarneqarsinnaavoq. Inuit innarluutillit ulloq unnuarlu angerlarsimaffiini nunatsinni tamangajanni najugaqartunik kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliortoqarsimaneranik pasitsaassisoqarpoq. Tamanna nalunaarusiami nutaami arlaannaannulluunniit attuumassuteqanngitsunit suliarineqartumi inerniliunneqarpoq. Nalunaarusiaq una 31-nik qupperneqartoq Statens Institut for Folkesundhedimit suliarineqartoq Naalakkersuisut suliakkiissutigisaat uissuuminartunik inerniliussaqarpoq. Nunatsinnimi innarluutillit ulloq unnuarlu angerlarsimaffiini quliusuni ataaseq kisimi pinnagu ineqartunut kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortoqarsimaneranik pasitsaassisoqanngikkuni ilisimasaqartoqartoq nalunaarusiap takutippaa. Politiinummi tunniussinerit arlallit pisarsimapput. Sulisoq soraarami puigugaqarsimavoq. Taamaattumik taanna puigukkani aaniarlugu ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmut uteqqissimavoq. Tassani malugineqarpoq arnap ineqartup inaanut matu parnaaqqasoq. Siusinnerusukkut arlaannik pisoqartartoq pasitsaanneqarnikuuvoq. Kisiannili uppernarsaatissaqarnani. Politiit ernerlutik takkupput, forstaneri ernerluni takkuppoq. Nalunaarusiaq kinaassutsimik kiisalu ulloq unnuarlu angerlarsimaffiup sorliuneranik ilisarnarunnaartitsisumik suliaavoq. Aqutsisut arlallit politiinut tunniussisarsimapput sulisunillu soraarsitsisarlutik. Politiit ineqartoq ingerlaannaq napparsimaviliaappaat, sulisorlu ingerlaannaq tigummigallarneqalerluni. Ineqartoq misissorneqarpoq, kingornalu angerlarteqqinneqarluni. Siorna arnaq inuusuttoq annertuumik innarluutilik taamani 22-nik ukiulik Qamani Qaqortumi annertuumik innarluutillit angerlarsimaffiani Ivaaqami najugaqartoq sianigineqarani naartusoq ernivoq. Tamatuma kingorna angut taamani 62-inik ukiulik najugaqartumut kinguaassiuutitigut atornerluisimalluni nassuerpoq. Kingornalu eqqartuussivimmi pisuutinneqarluni. Tamatuma kingorna nunatsinni innarluutillit ulloq unnuarlu angerlarsimaffiini tamani taamak assingusumik pisoqariataarsinnaanera pillugu misissuisitsinissamik Naalakkersuisut suliakkiussaqarput. Naalakkersuisut innarluutilinnut suliassaqarfiup pitsanngortinnissaannut tunngatillugu annertuumik ukkataqarput. Arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsumik misissuinerit inunnut ulloq unnuarlu neqeroorutini suut allanngortittariaqarnersut pillugit akissutinik pisariaqartitatsinnik tunissavaatigut. Nalunaarusiaq arlalinnik inassuteqaateqarpoq. Kinguaassiuutinut tunngasut pillugit ilinniartitsisoqarnissaa kinguaassiuutinullu tunngassutigut politikkeqalernissaq ilaatigut inassutaatigineqarluni. Aammattaaq pasinapiluttumik kalerriisoqarsinnaaneranik aaqqiissut, tassa whistleblower-ordning, atorneqarsinnaalissasoq inassutaatigineqarpoq. Allarluinnarmut saassaagut. Qasigiannguani angut 61-inik ukiulik siorna decembarimi taamani 17-inik ukiulimmik aallaaneqarluni toqutaavoq. Pinerluuteqarsimasoq toqutsisimasutut ukiuni qulini pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu Eqqartuussisoqarfik Qaasuitsumi ataasinngormat eqqartuunneqarpoq. Angutip taamani 17-inik ukiullip angut 61-inik ukiulik ATV-nut ilaasoq aallaasimavaa. Inuartutut eqqartuunneqartoq pissutsini allani arfineq-marlunni aamma unnerluutigineqarpoq. Ukiunilu qulini pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortitsineq Kalaallit Nunaanni Politiit unnerluussisussaatitaasuunerata Lars Petersenip iluarisimaarpaa. Suliaq ilungersunarluinnartuullunilu alianartuuvoq. Pingaartumik inunnut tamanit najuuffigineqarsinnaasumiittunut pinerluuteqarnerup sakkortunera pissutigalugu taanna oqarpoq. Inissiisoqarnissaanik piumasaqarnerup saniatigut 61.000 koruuningajannik taarsiissuteqartoqarnissaa aamma piumasarineqarpoq. Taarsiissuteqartoqarnissaanullu tunngatillugu aalajangersaasartut aalajangiissasut Lars Petersen paasissutissiivoq. Utoqqarmiut Kangerluarsunnguani erngup nukinganik innaallagissiorfiup allineqarnissaanut avatangiisinut sunniutinik naliliineq Naalakkersuisunit akuerineqarpoq. Akuersissut sanatitsisumut NunaGreen A/S-imut tunniunneqarluni. Akuersissut avatangiisinut sunniutinik naliliinermut nalunaarut tusarniaasoqareersorlu tunniunneqarpoq. Utoqqarmiut Kangerluarsunnguani erngup nukinganik innaallagissiorfiup allineqarnissaa Nuummi nukissiornerup piujuartitsinerusumik, mingutsitsinnginnerusumik, isumannaannerusumillu ingerlalernissaanut alloriarneruvoq pingaarutilik. Nukissiutinut naalakkersuisoq Kalistat Lund Naalakkersuisut nittartagaanni taama issuarneqarpoq. Aappariit suiaaqatigiit nunatsinni 2016-imili katissinnaalerput. Taamaakkaluartorli nunatsinni kommuninit tallimaasunit marluinnaat katititsinermut uppernarsaammik nutarterisimapput. Tamanna Sipineq Plusip siulittaasuata Qillaq Olsenip isornartorsiorpaa. Peqatigiiffik aappariinnik kommunimi aalajangersimasumi katittussanit saaffigineqarsimasoq taassuma nassuiaatigaa. Katititsinermut uppernarsaammik immersuisussanngoramik angutip arnallu paasissutissaataat immersussagaat allassimasimavoq. Tassa kommunit suiaassusaat aalajangereersimavaat, Qillaq Olsen oqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup katititsinermut uppernarsaat nutartereersimavaa. Kommunilli allat nutartersimanngimmassuk attaveqarfiginiarlugit aalajangerput. Kommune Qeqertalik saaffiginnissutitsinnut akissuteqartutuaavoq. Taakku Rigsombudimi suliap sivisuup kingornatigut katititsinermut uppernarsaatertik maanna nutartersimallugu akissutigaat. Taamaalilluni uppernarsaammi angut aamma arnaq allassimajunnaarput, taarsiullugulu aappaq et aamma aappaq to, siulittaasoq nassuiaavoq. Takoqqaarlugu assut tupannarpoq. Amiilaarnarluni tupannarluni anilaarnarlunilu. Islandimi qaqqaq ataasinngormat unnukkut innermik anitsilersupillugu kalaaleqaterput Islandimi ukiorpassuarni najugalik Sørine Kaspersen taama oqarpoq. Sørine Kaspersen Islandip mittarfissuata Keflavikip ungasinngisaani maani najugaqarpoq. Tungujortumik titarnilik tassaavoq ulluni kingullerni marlunni qaqqaq innermik anitsiffiusoq. Soorunalimi tusaqqaaratsigu akorlugutiga mittarfimmi anillariasaarami innermik anitsineraalerlugu. Taava tupattorujuulluta ima igalaanukarpugut soorunalimi ingerlaannaq. Taavalu kaamanerujorujussuaq, qanoq, soorlu innerup kaamanera aappillaarilluni ersinarluni assut igalaamik pigat assut tupannarpoq. Najugaqarfia takusinnaasatsitut innermik anitsisup ungaserujussuanngilaa. Ukiorpassuarnilu Islandimi najugaqareerami nunap sajuttarnera innermilluunniit anitsisoqartarnera sungiusimavaa. Unali maanna innermik anitsisoq ernumanarnerusoq Sørine Kaspersen nassuiaavoq. Soorunalimi tupinnartorujuuvoq alakkaratsigu, tassami biilerpassuit imaattulerami uippajaarlutik ila soorunalimi takusaammat tupinnarami. Biilerluta alakkaaqataagatta, mittarfissuup ataatunginnguani pigatta ersaarissorujussuugami assut amiilaarnarluni, annilaanganarluni ila, aatsaat taama qanitsigisumik uanga taama annertutigisumik takuvoq. Qaqqap innermik anitsinerani inunnik ulorianartorsiortoqanngitsoq Islandimi nunanut allanut ministerip Bjarni Benediktsonip AP-mut oqaatigaa. Me not being a scientist, what they are telling us Ilisimatuujunngilanga innermilli anitsisoq sapaatit akunneri qaammatilluunniit arlallit aniatitsisinnaasoq taakku ilisimatippaatigut. Maanna takusarput ukiut kingullerni pingasuni takoriikkatsinniit annertunerujussuuvoq. Qaqqap innermik anitsinerata killiffia Sørine Kaspersenip nutaarsiassatigut malinnaavigillattaaginnavippaa. Innuttaasullu eqqissisimasut taassuma maluginiagaanut ilaavoq. Innermik anitsiffiup ungasinngisaani Grindavíkimi najugallit qaqqap anitseratarsinnaanera peqqutigalugu novembarimili qimagussuunneqareernikuupput. Taakkua juulleriartormat angerlarusussimagaluartut Sørine Kaspersen nassuiaavoq. Namminerlu juullimut piareersarniaraluarluni ajornakusoornarnerarpaa. Palaanngualiorniaraluarlunga ippassaanikkunnili kinguarteqattaarpara ila qanoq pisoqassanasugalugu immaqa sanaleruttorlunga taamaaleriasaartoqassaaq ila. Kinguarteqattaarujoorlugu eqqarsaatigaara ullumikkut piareersallugit. Innermik anitsineq nunatsinni nunatsinnullu silaannakkut angallassinermut sunniuteqanngitsoq, sunniuteqarnaviarunanngitsorlu Air Greenlandimiit Qanoruumut marlunngormat oqaatigaat. Nunatsinni nipilersortunik nuannarisalinnut sioqqutsisumik juullimut tunissutissaqalerpoq. Tusassimi nipilersuutinik appisimaarfik Tusass Music nutaarluinnaq nunatsinneersuinnarnik nipilersuutinik appisimaarfiusinnaasoq pilersinniarlugu nalunaarutigereernikuuaa. Taannalu sisamanngormat atulerpoq. Nipilersukkat alianaalluinnartut. Tusass Music mobiilinnut aaneratigut appisimaarsinnaalerpatit. Tusassimiimmi appeq una ullumi saqqummersinneqarpoq. Nuann, kiisami nunatsinninngaanneersumik taamatut saqqummertoqartoq. Assut piviusunngornera tupinnaannarparluunniit. Nuanneqaaq assut. Nipilersukkanik saqqummersitsisarfiit Atlantic Music aamma Ulu suleqatigiillutik nipilersukkanik katersanik Tusass Musicimut immersueqataapput. Makku alianaatsorpassuupput ukiorparujussuit tusaaneqarnikuunngitsut. Taakku immaqa alutornarnerpaap uannut. Assersuutigalugu silamiuk ila tammarnikuugaluartut nassaarineqaqqinnikuupput. Ukiut sisamat kingulliit digitaliseerinikuuvugut, ulapittorujuunikuuvugut, kisianni tassa angumerivarput kiisami. Taava nutaaq pisoqqallu tassa saqqummeqqinnikuupput taamatut streamingassanngorlugit. Tusass Music nipilersuutinik appisimaarfiuvoq. Tassani nipilersuutit kalaallinit suliarineqarnikut ataatsimut katersorneqarput. Nipilersukkat nutaat pisoqaanerusullu tassuuna tusarnaarneqarsinnaalerput. Katillugit Ululu Atlantic Musiciminngaanniit immaqa Tassa erinnat 4000 sinnerlugit. Ja. Taava suli januaarimi ikkussuissapput aamma allanik. Tusass naapertorlugu nipilersukkat kalaallisoortut siaruarsimangaatsiarlutillu tusarnaarnissaat ajornarsinnaasarsimavoq. Tamannalu nipilersukkanik appisimaarfiup allanngortissavaa. Internetsimut attaveqarlutit aamma attaveqanngikkaluarluni nipilersukkat aallugit tusarnaarneqarsinnaapput. Pilerisaarutertaqanngitsumillu appisimaarfiusinnaalluni. Tusass Musicip appitaa iPhoneqaruit Samsungeqaruilluunniit mobiilikkut aaneqarsinnaavoq. Ukiorparujussuit iluatsinniarserinikuuvoq taanna. Spotify avaqqunniarserinikuuarput sivisuumik Spotify iluannginnami nipilersortartunut. Taava tassa iluartorujuuvoq massakkut iluatsikkami. Nuannaarutigaarput assorsuaq. Aamma nipilersortartunut iluaqutaasussaagami. Atlantic Music Ululu saniatigut nipilersortartut nunatsinneersut allanik saqqummersitsinikut aamma Tusass Musicimut immersueqataanikuupput. Juulleriartornerani ikiuineq maanna tikissavarput. Tamatumuuna pisortat taanna aaqqissuussarinngilaat. Anaanap kisimiittup meeqqaminik lasaaniartorusukkaluartumut akuutissanut akissaqannginnami nererusutaanik nerisinnaanngitsoq tusarlugu Tiaki Lyng Nuummi iliuuseqarusuummerpoq. Tassa pinnattaatit. Najaaraq Mølgaard pingasunik meeraqarpoq. Aningaasarsianilu naammaqqatartarmata juulleriartornerani ajunngitsuliortut tunniussassaat pisariaqartippai. Isumaqartorujussuuvoq. Kisimiittuulluni qanoq aningaasatigut naammattusaarinermi taakku iluaqutaasorujussuupput. Det er de sidste gavekort, der er tilbage. Uku allakkat pissakilliortunut tunniussassaasut sinniminerit Tiaki Lyngip takutippai. Sapaatip akunnerata siuliani innuttaasut 500 missaanniittut Brugsenimut pisiniutissaminnik aallerrapput. Tiaki Lyngip ajunngitsuliornissaminut qanoq aalajangernera tusakkaminik aallaaveqarpoq. Så var der en dag her, jeg tror, det var omkring den 9., 8., 9. december. Decembarip arfineq-pingajuani qulingiluaatalu missaani Facebookimi atuarpara anaanaq kisimiittoq marlunnik meeralik. Meeraasa lasaanialiorusunnersoq aperisimagaat. Arnaat inganissaminut akuutissanut akissaqannginnami itigartitsisimavoq. Tamanna assut attortissutigaara aqaguanilu oqarpunga. Naamik, tamanna iliuuseqarfigisariaqarpoq. Skal der gøres noget ved. Får du din mail på din telefon? Tiaki Lyng ukiuni 25-ni suliffeqarfiuteqarami suliffeqarfinnik attaveqarluarnini iluaqutigalugu aningaasanik katersilertorpoq. Folk, de sagde, jamen det skal vi selvfølgelig hjælpe med. Inuit oqarput, soorunami ikiuutissaagut, tamannalu nuannarisorujussuuarput, suliffeqarfiit namminersortullu piviusunngortitseqataammata nersugassarujussuupput. 736.500 koruunit katersorpagut, tupinnartorujussuuvoq. Det er jo helt sindssygt. Taamaaliornikkut innuttaasut 600 missaanniittut juulleriartornerani ikiorserneqarnissamut qinnuteqarput. Ikiorserneqartut amerlanerpaartaat ilinniartuusut Tiaki Lyng nassuiaavoq. Ikiorserneqarnissamut qinnuteqartut allagaat tamaasa atuarpai. Der er rigtig mange, der har det skidt derude i vores samfund. Inuiaqatigut amerlasoorpassuit atugarliorput, amerlasoorpassuit. Assorujussuaq iluaqutigerujussuarpagut. Pisiniarfinni akit qaffassimaneri Najaaraq Mølgaardip aamma malugilluarsimavai. Akikillisanik pisiortorneruleqqavugut. Akikillisaanerusunik. Ikiorsiissutigineqartullu atorfissaqarluarsimapput. Juu, nerisassat, akussat, igaassat, tamakku aamma pisiarivakka imaattullu. Meeqqanut tunissutissakujui aamma pisiarivakka. Oqiliallan. Assut. Ja, der var til at starte med, var Uku tunissutissat suli aaneqanngitsut aaneqanngippata atorfissaminnut aamma atorneqarumaartut Jackie Lyng aamma nassuiaavoq. De penge, der skulle være tilbage, de er øremærket. Aningaasat sinneqassagaluarpata Neriuffiit Kattuffiannut atorneqartussatut inissereernikuuvoq. Nappaassuarmik kræftimik napparsimasunut sulisinnaanngitsunut nerisassarsiiniutissatut allatigulluunniit pisariaqartitaminnut atorsinnaaniassammassuk. Det betyder utrolig meget. Kan I have en rigtig god jul. Nuummi pissakilliortunut juullilernerani ikiorsiineq tamaanga killiinnarani inerisarneqaqqissasoq Jackie Lyng aamma nassuiaavoq. Aningaasaateqarfimmimmi pilersitsinissamut suliaq aallartisalereernerarpaa. Taamaaliornikkut aqutaalluarnerusumik ingerlalernissaa qulakkeerniarneqarluni. Tamakkuupput TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Juullisiorluarisi, sapaatip akunneralu naalluarisiuk.